datang di suatu saat. Berarti nyoe ka troh, ya? Peue nyang akan troh? An tada'a alaikumul umam, umat-umat lain akan menyerang kamu. Kama tada'al akalatu ala qas'atiha, sebagaimana orang-orang menyerang makanan di atas meja. Umat Islam lagée umpama makanan ateueh meja, timu ngon barat nyan keuneuk pajoh, tunong ngon barôh nyan keuneuk raba. Ka troh beugohlom? Hana deungoe lé boh. Tanyoe dihantam lé ureuëng laén ka beugohlom? Ka. Nyoe ka deuh tanda-tanda. Gejolak nyang na di Indonesia nyoe, nyoe alamat tanyoe teungoh dihantam. Padahai umat Islam mayoritas. Paleng le umat Islam di donya Indonesia. Tapi ék dihantam, nyoe nyang hireuen teuh. Ho ka neumi. Data jameun, Indonesia, penduduk Islamnya 90 koma sekian persen. Nyan dum le umat Islam. Data lheueh nyan umat Islam 80 koma sekian persen. Baroesa umat Islam Indonesia data terbaru 73 persen teuk. Ka dit laju-laju. Meunyoe éh 73 persen, berarti ureuëng kafé 27 persen meusapat-sapat inan awak Kristen, inan awak Hindu, inan awak Buddha, inan. Lhée-lhée ai 27 persen. Iyok-iyok tanyoe ureuëng Islam. Na bangai. Tanda umat Islam tidak cinta lagi kepada, keubukti umat Islam hana cinta kepada Islam. Teukeudi pemilu keu watée piléh boh presiden, boh piléh gubernur, boh piléh bupati, iék teuk sidroe kandidat meuseu calon gubernur meuseu. Pidato teuk watée kampanye, "Meunyoe kapiléh lôn keu gubernur akan kupeudong syariat Islam. Nyang teumeucuwoe koh jaroe, nyang meuzina seupôt, nyang hana seumayang koh takue, ureuëng hana peuteubiet zakeuet akan dihuköm, ureuëng-ureuëng nyang meulanggar akan ada ganjaran." Kira-kira gubernur nyan na soe piléh? Berarti hana lé ureuëng cinta keu Islam. Tapi meunyoe ék sidroe calon ikheun, "Nyoe meunyoe kapiléh lôn akan kupeugét irigasi, jalan-jalan akan licén aspal trok bak pintoe rumoh, óh lheueh nyan akan lôn bangun jalan tol, akan lôn berikan lapangan kerja, pegawai-pegawai ék gaji." Ateueh nama nyang peutakot, nyan laju piléh. Nyang peutakot peucinta agama. Nyoe keuh wab nangku. Umat Islam dihantam ngon peutakot talo. Watée ureuëng-ureuëng Yahudi, ureuëng Nasrani ineuk reuloh agama kon ngon cara jak reuloh meuseujid. Watée ineuk reuloh Islam kon ngon cara jak yok-yok meulasah. Watée ineuk reuloh agama kon ngon cara jak teuet Quran. Malah meuseujid ibantu. Dah bukti, lheueh tsunami dubna meuseujid lheueh ibantu lé ureuëng-ureuëng Kristen. Dubna pesantren-pesantren ibantu lé ureuëng-ureuëng gereja. Kenapa? Mereka tidak takut masjid besar-besar. Kenapa? Mereka tidak takut pesantren raya-raya. Nyang yo jih asoe meuseujid ramé. Nyang yo jih asoe pesantren peunoh. Cara jih macam cara. Pesantren le, tapi ureuëng beubèk le. Nyang ka jak beuet, ipeulaloe ngon HP. Teungoh beuet, laloe ngon SMS WA. Ladom kitab ibuka, HP pih ibuka. Ék na harapan lom carông ureuëng. Teungoh ibeuet, laloe ngon game. Teungoh ibeuet, laloe ngon filem porno. Na cara lom. Nyoe mi beujeuet keu motivasi. Aneuk neuh item beuet bak dayah, hana peue weueh neuh keu donya. Tapiléh akhirat, donya meurumpok. Na peureulée naleueng, pula padé. Bék peureulée padé jak pula naleueng, ilap. Na peureulée keu akhirat, Hana payah lét donya, lét akhirat. Akhirat dapat, dunia dapat. Karena kana lam bahasa Nabi Isa, meutuléh bak kitab Ihya Ulumuddin bak jilid 3 bak bab dunia. Peue geukheun lé Nabi Isa? Siapa yang mengejar akhiratnya, dia akan dikejar dunianya. Siapa yang mengejar dunia, akan ditunggu di akhiratnya. Na meuho surah, ya. Ureuëng lét akhirat, donya pih ilét. Tapi ureuëng lét donya, ipreh di akhirat. Kiban umpom, ureuëng gadôh ngon donya. Nyan di akhirat lam kubu phon, bak kipèe bajèe imat, ka kupreh. Gohlom na nyoe siat ureuëng-ureuëng beuet deuk. Kalau ureuëng-ureuëng tamat pesantren ka payah pajoh lheueh. Gohlom. Oh, na lagoe miskin, sedang diberi pahala melalui miskin. Bèk neupike beumeucéh le péng baru bahagia. Cit jai artis-artis dum le péng, tapi ujong-ujong ho. Nike Ardila ho. Popi peue lom saboh tu, ya. Kau maté kau. Na imè si manyam lam kubu. Dan meunyoe meunan, jangan khawatirkan dunia. Bukti. UAS. Ustaz Abdul Samad. Na partai? Hana. Tapi pakat keu wakil presiden baroesa. Han geutem. Ya dakwah-dakwah keu ureuëng, tapi ijok donya, han geutueng. Awak laén maté ka ipeugah partai, soe pakatan. Nyan ureuëng lé akhirat. Bèk diôh contoh tapeugah. Abu Tupén Raya, nyang baru jih lôn gurèe cit nyan. Teugohlom lôn beuet Tanoh Mirah, baru jih bak Darussaaddah, dudoe lôn pinah bak Darussalamah, bak Abon Mukhtar, dudoe baru Tanoh Mirah. Abu tanyoe i Tupén Raya, tiga sakét, tiga jak haji. Tiga sakét, tiga jak umrah. Pakon, asai sakét ka troh ureuëng meuribèe droe jak mè seudeukah. Geulakèe tan bak Facebook pih hana geuboh. Ni keuseubut jameun. Troh keudroe ureuëng imè péng 1000 sapo, 2000 sapo. Peunoh lam pang, sakét. Teuh puléh, umrah. Itu nyang sigoe sakét. Habéh lampu sawit saboh. Ulama-ulama laén, Abu Kuta uroe nyoe. Abu Paya Pasi. Dum abu-abu uroe nyoe mata udép. Seumeubeuet-seumeubeuet keudroe. Bèk lé tapeugah abu-abu. Lôn contoh. Lôn sikula SMP. Pakon hana lôn sambong? Ka yatim. Hana lé ngon jak sikula. Lôn piôh laju, lôn jak beuet. Tapi lôn teumé cit ék moto brôk. Lôn teumé cit peuleueh rumoh, walaupun rumoh brôk. Hana titel sapeue tan. Lôn jak beuet. Nyan sagai adak bangai-bangai. Lôn teumé dong cit ikeue droe nyan. Ti lôn treun teuk, ijok seudeukah. Biasa jih nyoe hom. Hai kamoe mubalek lakèe-lakèe hana. Patok-patok pitan, walaupun na ureuëng kuéh-kuéh ka jak peugah nyan mubalek jak mita péng. Lé pakri teupeue? Pakri teupeue até gob jih? Ho ka na. Nyoe lôn peugah bak droe, nyoe rahsia. Ilôn ateueh nama lôn dakwah keu seudeukah hana lôn pike lé nyan. Pakon? Ka geupike lé panitia. 2 buleuen teuk keuneuk acara, panitia ka geuduek rapat. Nyoe padum taboh keu teungku. Ka iduek rapat-rapat tadi, peue lôn pike ilôn lam. Nyoe nyang payah pike nan teupeu. Nyang payah, nyang hana iduek rapat panitia. Nyoe pahala lôn. Soe duek rapat siat. Na pahala malam nyoe nyoe. Nyoe nyang jeuet keu hireuen teuh meunoe. Meunyoe mubalek, han jeuet cok péng. Guru agama jeuet, nyoe nyang lucu lom. Padahai guru agama, ya, peurunoe aneuk miet sikula, nyan peurunoe agama kan ibadat nyan. Kana gaji, tiep buleuen padum. Nyan hana soe protes, enteuk ureuëng dakwah, ureuëng seumeubeuet, pane nyang mita péng. Lé pakri teupeue? Itanyoe meupeuteuntèe hana, tapeugah pitan, nyan jok tu, oh, hana ibi wawa. Keucuali na mubalek, hai, peuduek dakwah sigoe nyoe ka abéh breuh nyoe. Nya baru. Nyoe kamoe HP-HP maté, nyan ijak rumoh. Hah? Intinya, jangan menilai hati orang, padahal hati anda sendiri sedang buruk. Nyang jelas Allah nyang tahu. Teungku meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, keumbali lom keu peusoalan. Peue bunoe teungoh lôn peugah? Lét akhirat meurumpok do. Karena Nabi ka lheueh pernah neusabda, "Man tafaqqaha fid din yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang ingin mendalami agama akan diberi rezeki dari pihak yang tidak diduga-duga. Raseuki ureuëng beuet hana duga-duga. Bukti. UAS, Ustaz Abdul Samad, na partai? Hana. Tapi pakat keu waki presiden baroesa. Han geutem. Ya dakwah-dakwah korang, tapi ijok donya, han geutem. Awak laén maté ka ipeugah partai, soe pakat. Hana mupat, hana meudum, tapi tena dum. Soe galak neuraseuki mupat ngon meudum. Ngon raseuki hana mupat, hana meudum, tapi dum. Ni meutuah. Aneuëk nyang ka ibeuet paling tidak teukeudi jih hana jeuet keu ulama. Andaikan hana jeuet keu teungku, andaikan hana malem, keu ureuëng seumayang kan jeuet. Keu ureuëng sah puasa kan jeuet. Ka bada, keu ureuëng jeuet imeudoa keu droe kan jeuet. Ka mantap. Nyoe meunyoe maté droe bak soe neumeudoa meunyoe aneuëk hana ibeuet. Hai teungku, dah hana ibeuet kan jeuet si meudoa, imeudoa jeuet geutueng na. Buka teungku, ureuëng-ureuëng beuet peue ka teuntée geutueng doa mandum. Meudum ureuëng beuet hana teuntée, peue lom hana beuet, ka teuntée hana teuntée. Hai ureuëng ka beuet hana pasti teurimong doa. Nyang hana beuet ka pasti hana pasti. Hai meu Allah taituri, kiban cara. Meutanyoe nyang ka hék taturi Allah gohlom cit teuntée geuteurimong doa. Meunabi-nabi pih teudak teulat cit geuteurimong doa. Kiban cara geuteurimong doa ureuëng hana beuet? Maté neuh, ya Allah. Maklum, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah. Ayah lôn, ya Allah. Nyan doa dari aneuëk. Nyoe kon. Maté teuh, lheueh hana meudoa, ipeutamah jrah ureuëng chik lom lam kubu. Pakon jrah? Iseumayang hana, bah hana geuyue ureuëng jih. Pam geupoh tanyoe lam kubu. Eh, hai aneuëk hana seumayang, pam. Eh, hai aneuëk ka imé cewek, pam. Eh, hai aneuëk hana yak beuet, pam. Eh, hai ka ipuek bakong, pam. Tujoh boh aneuëk, tujoh goe pam. Keupeue le aneuëk nyak le pam. Hai, meunyoe geupoh bah geupoh ngon desya droe, nyan wajar. Pam geupoh, pakon malaikat neupoh lôn, desya droe keuh. Nyan mantong wajar bacut. Pam ngon desya aneuëk. Aneuëk desya tanyoe keunong pam. Ujong buet nyan tamah lom ngon desya droe, dua goe pam. Pam, desya droe keuh. Pam, desya aneuëk. Na jeuet keu buet. Bak tapeulahé, tameulawan-lawan ngon mawöt, nyawöng bak ujong ôk, tameujaga-jaga uroe malam, tabi susu ngon cukôp jrat. Bi ôk salah taseumajoh ka cirét jih, tameupét-pét ngon jamak, tamusam-musam ngon pijét. Teurayeuk tukang ilanya ureuëng chik lam kubu, ladom jangankan lam kubu, i donya kon ka ilanya lé aneuëk. Mak péng. Yahudi tajok ka ideuet mai. Mak Honda. Tabloe Honda, Honda nyang second han jeuet, beu nyang barô. Yah laptop. Han jeuet nyang tuha, beu nyang barô. Yah meukawen. Beu keupeue kawen. Na ureuëng chik gohlom maté ka maté. Hai ka stroke. Pakon buet aneuëk, sabé ék darah geuh. Ladôm ureuëng nyang keujeuet na ureuëng 40 umu ngon geuntot droe teukeujeuet-keujeuet dum. Kayém geuretak lé aneuëk. Na aneuëk i rumoh tujoh lagée geulanteue dum. Pakon? Buka teungku nyang ka beuet-beuet nyan na akhlak. Gohlom teuntée cit. Lagée bunoe lam, meukai beuet gohlom teuntée nyang hana ék teuntée. Nyoe na ureuëng cit nyang kueh, dayah rata sagoe, ureuëng brôk akai aju. Nyoe ureuëng dayah mandum. Nyoe nan didik aneuk keu aset. Karena aset yang paling besar itu bukan sawah ladang yang besar. Aset yang paling rayeuk kon rumoh raya nyang takeubah. Aset yang paling rayeuk takeubah di donya konlah emas permata intan. Tapi aset yang paling rayeuk aneuk nyang inong salehah, nyang agam saleh. Tiep uroe lheueh seumayang sabe meudoa. Paling tidak sigoe minggu sigoe. Tena tanoh lagèe nyoe awai jih lakèe bloe. Pakon? Ineuk peuseulamat ayah ngon mak ipat lam kubu teungoh jrah. Ya Allah, untông na jak beuet sigam lôn iteupeue wakaf. Nyang keujeuet seujak ubit ka jeuet tamulai iweng, karena meunyoe kon teungoh masa rubong teuka jeuet keu trieng hana lé cara. Le that ureueng teuka ka tuha dum hai lé tawiet pakon roh ubit tapeulurong. Kareuna aneuk amanah Tuhan, hai bang, hai bang, beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bèk bacut rayeuk taparoh u blang, hai bang, keu aneuk agam, iyue gula meuraga.